Veta, veta. Chingno. Go ching. Tona to hun tong o. Nangma kom lai thei talou ding chu, Jesu Christa jal a nang kom mu. Ka ngaichat phat phat uva jong nang lungsetna lamtouna thu chan geiya, thei a ka um jing u. Jesu Christa jal a iti ken Pakai na kom kipa thusena min lou ka thangvah u ahi. Pa ka Pathen in tuni chan gei nangin lungsetna phat, houbung phat na koi nalai jing e ti ka he. Chuna ngailutna vannoi leiset a na phondoh jing. Mi chomcha nang angsunga hung lutna, houbung Christa tipa a, Christa tipuma, tipa hung pang dinga nangin kot na hon nalai jing e ti chu ka het jong jong Pakai na min ka thangvah u ahi. Pa ka Pathen in tuni nangin gamsung boina le hahsatna tamtah um jongle, nangin hiche Jangmun Nomkho in thensona ding program kigong ho, kikeichang khom thei a ka um jing un Pakai na min loupi ka thangvah u ahi. Pa ka Pathen in tuni phat neipi um an tam e. Nang umna jouse vangam tabang ahi, nang umlouna jouse damun tabang ahi. Tuna nang umpina chang kahi jeh un Pakai na min loupi ka thangvah u ahi. Pa ka Pathen in tuni Puipi, puipi kitho tabang, thil tampi toh lai a, thil tampi kiha lai a. Tuni a, tuni a, tuni sunga. Boina umlou keiya, gamsung mipite ho. Ka ngaichat ho toh kimuto thei dinga eikoi uva hitabang phat a eipui uva masapen pen Pathen thangvah cheh u hite. Lai ahin ti lai a chun kol ho, Nepal in, chulai phailei lah nei in, tabang ho um in um inte tin ana kigel doh khapon. Ahinla, alou thei louvin gam neo khat ahin lah uva ahile, chen louva hithei lou ding khat um phat chun keiho jong kho le veng kan dalha uvin hilai mun a kahung cheng uvin. Chulai a chun houin jong ana um pon. Hi nanung lang jep uva chun thasang phung khat aum in, hilai chu jingkah taona dan khat chun kei chun kana mang jin. Phat chomkhat jouvin, phat chomkhat na dingin, hung hithei vangin, akitam mong lou vangin, akitih tan. Houin len khat sah ding ti khat lunggel khat nei khom kit uvin. Ahile houin sah ding kati lai uvin sum le pai imacha ana um pon, gentheina tampi. Zogam a kimangcha ahi jeh chun houin hi foundation bol a, kum thu a, bang kap ding ti mai mai chu kana gel uvin. Ahile Tehsepu apau hin, thil ibol a ahile permanent a bol ahi. Najo phat phat a jong hin nang nasah ngal uva ahile, che in in sa uvin ati uvin. Keiho jong chu lah jo ding jong akigel pon. Ahile lah Pathen songkhum chun ahin kisa in ahile, sum le pai gel sanga tamjo ahung lut tah jeh chun kum phabep pi ahung che in. Tuni a hin gamsung dinmun boi lai, hahsat lai tah hijongle, jo theina phat kahin nei lai tah uvin. Khomite ho, bung mipite ho, amin gel hen lang hile, hiche houin mi a tobang lou jong ti mai thei tin keiho vang. Ahile alen aneo, jan jong imu thei talou. Hapta ni, hapta thum sung tobang hi, ahita hi kipah tah a hiche neo lai a, kum hei ngah lel ti kana bang jeng uvin. Hita, houbung thalheng in, kam khat mangcha, kot khat mangcha in, ahung kalsong jouse chung uva, kipa thu kahin sei uvin, nabonchakei uvin, chibai kahin bol uve. Pathen loupina in lang, kei phat ichan chu tahen. Tuhin, Church Pastor ho, lemna labung sa dingin, nangho phat kahin pe uve. Mipi ho, na kisem na mun a, na tou e. Pathen loupina chang tai. Pu Reverend Thunsi Kipgen. Amasapen pen in, phat chungnung pen Pathen thangvah in lang. I gamsung uva, houbung, houin 359 kihal lha a, kai ding helou a, mi tamtah aum lai in, tuni in, Itsang Munnom houbung mite ho, kontho tah a pan nau jal a, houin thah lut thei dinga um jeh uvin, phat chungnung pen Pathen jal ahi jeh in, Pathen thangvah in um kit hen lang, chuban jongle, houbung mite ho, kin lhomcha hijongle, kontho tah kilungto tah pan nau jal a, hitabang lolhinna kimu ahi jeh chun, amaho jouse chunga kipa thu kaga sei in. Tuin, houin kot honna lama nalut hitin, hilanga tou ho chu ahung thei thei. Hilanga malanga in hung ding uvin lang. Agamla jeh hin kimuto thei behseh pouvin hijeh chun, adingdoh thei chan hung dingdoh uvin lang, houin mai langa hin. Ding thei thei hung dingdoh uvin lang. Pathen thengsel thu sim inge. Nangho gam jousen Pakai a kipa aw in thonsah un, kipa tah in, kipa tah in Pakai chu jen un, lasah toh thon amasanga hung uvin, nanghon Pakai chu Pathen ahi ti heuvin, eisem uva chu ama ahin, eiho, eiho a tum ihipouve, eiho ama mite le ahamheng muna, akelhoite chu ihiuve. Thangvah pumin akotpi sunga lut un, chule vahchoi pumin ahung sunga lut uvin. Thangvah un lang amin vahchoi un. Ajeh chu Pakai chu aphan, ahepina chu ahimatih chan a um ding ahin. Chule akitahna chu khang jouse a um ding ahi. Pathen theng simdohna teibo pi hen lang. Tuni Pakai phattheibohna ichan nau jal in, Itsang Munnom houin hi, lhagao mangthai tamtah ho huhdohna ma ding le, lhagao a hui neisa, amaho, lhagao a hat talou ho, suhat kitna ding le, asunga cheng ho Pathen gam angai u na ding u. Pathen hung nikah, hung tokah sea, Pathen lenggam angai na ding u le, Pathen avahchoi ding un. Jongle Pathen loupina dingin, hiche lai kot hi keiman, Reverend Thunsei Kipgen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, amen. Pathen henga taona hi menge. Pakai, lungset them ka Pathen. Gamsung u thil amanna le Pakai, houin tamtah kihal lhah dunga jong, Itsang Munnom Khodaveng, Pakai nangman phattheibohna kidang tah nachan jal in. Tuni nahoubuh loupi tah Pakai, mite ni ma hijong keiho a dinga kanei khamkham u le, kajo khamkham a kahin kisahdoh nahoubuh hi Pakai, nanga kahin lhandoh uvin. Hiche nahoubuh hi Pakai nalenggam ngahna ding le, lhagao mangthai tamtah huhdohna ding le, alhasamte kaitho kit ding Pakai, nachate hon nangma lenggam anga diu nangman tuni dinga, asunga mite ho Pakai, asunga hi nangma gam anga uva, nangma nahung teng chule Pakai, chulai muna kona hi nangma kimuto dinga, Pakai, nangma koma jon thei dingin, lungset them ka Pathen hatchungnungin, hiche lai mun nangma umpi nang phattheiboh ding napanpi nangai jal in kathum uve. Pakai, lungput jouse nangma hung chan in lang, nahoubuh hi nangma hung kitah sa nangma ngah kit dingin, napanpi nangai jal, Pakai Jesu Christa min in kathum ahi. Tuin, tu hung lamkai ho. Mipi ho. Sa hin, bongsa. Houin sunga hi, papi ni lai na che ni mai che chun. Ahung lut thei jouse, jouse. Athi jouse hi, soma khat a toh toh hi. Asah nau hi, si kichan lou hi la tha kiu la, ima le ke sunga hi. Akimu pon jong khatcha um pon. Mihem ahi pon akinai um pon, tia ala va ka jao. Akimu pon na ka jao. Akimu si na ka jao. Kani ke ko te ti le ti ti ne lo lo to. Ye to, si ni jong e lo si ni. Soma khat ho. Bu mi kin. Ama private na, 1000 khat, me to, ama pi, ama lo ni, a insung na, 1000 khat, 1000 khat jama ti ho, a pi ka mo, ha san ti ni, ti lo ni. Hiche ni sa na hin, koima chan, seti ham makhai ham lo na lo na. Hiche Pathen in damsel in pui, pui. Hitobang, kei jong kahin, kakum ko hi, kum 83 ahitan. Hiche ho hi bot hon, ding tong ma len le ding. Kum bul a chun, hichun hin hu hin hu thei le hu kati kati, hu tate jong kati lou. Ahin bol in, Pathen mapuina jal in, tunia chu hu hin. Nangma chang nang lui doh he tin ahin ti ka kipalam he tin. Nang le chate kan sena kahin lui doh hin ti. Mai ka. Hallelujah, ka Pathen. Nang lungsetna jal in amu kha uvin. Ka le kingaito jong, nangma vang Pathen phatna chu. Tuni ka chate, ka panpina. Panpina a um hi. Na chapa, lungsetna. Maicha masapen in, van Pathen. Chonset le, lungthim thei ko, ka kum in maicha, maicha. Hallelujah. Tunia Pakai houin, Pakai vahchoina ding mun, Pakai anga taona ding mun, sahdoh theina jona eipeuva.